Сара, Бичваиа Алхас Заур-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра хықәсык ала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи Аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо. Хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арыԥхарақәеи арԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Аҭоуба здызкылаз Алхас Бичваиа 21 шықәса ихыҵуеит. Иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет аҟны иҵара хиркәшахьеит, уажәшьҭа арратә маҵзура ахысра иаамҭоуп. Жәаҳәарада, ари ихадоу усуп Аԥсны ахьчара азыҳәан, дарбанызаалак аҷкәын Аԥсны ахьчара азыҳәан ибџьар кны дагылароуп арра маҵзура ихганы. Уи ауадаҩрақәа ацуп, аха иучҳароуп, ачҳара аарԥшны иухугароуп зегьы. Ҳәарада, исҭахын арахь ақәшәара, нас Аԥсны аҳәынҭқарра ахьчара азыҳәан абрахь иаҳа схы хан. Арратә ҭоуба ашьҭаҵара ныҳәак иаҩызоуп ҿыц инаԥхьаз аҿар ҭоуба руан рыԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы. Ҳзыҿцәажәаз арԥарцәа арра ахаҵара уланааӡоит ҳәа рыԥхьаӡоит. Сҩызцәа сырҳаит, ақәацәа сырҳаит, убри иоуп арра захьӡу, арра пату иқәҵара ҟалоит, аламыс ҟалоит, аибадырра ҟалоит. 18 шықәса анихыҵлак аҷкәын дхаҵоуп ҳәа дыԥхьаӡоуп. Сҩызцәа зегьы ирзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Асолдаҭ иԥсҭазаарахь зшьаҿа еихызгаз аҿар зегьы аԥсышәала ауп аҭоуба шышьҭарҵаз. Сара, Ҷоҷуа Игор Аслан-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи Аконституциеи азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо. Сыжәлари, сыԥсадгьыли, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи, Аконституциатә шьақәгылашьеи хаҵарала ишызыхьчо. Арратә маҵзура ахысра иалагаз арԥарцәа рҭаацәа, рҭынхацәа аныҳәа иалахәын, дара адныҳәаларақәеи азеиӷьшьарақәеи ҟарҵеит. Жәытә ԥсыуа ажәала иуҳәозар, абырҵкал шәкылхны, ацәаҳәа ақәгылашьа, шьаҿа-еиқәшәала аныҟәара еиҿкааны ишәдырҵеит. Иахьа шәара ишәыдышәкылеит арратә ҭоуба. Ари даара ҭакԥхықәра зцу ус дууп. Шәара уалԥшьас ишәыдуп азакәани аконституциеи хьаҳәа-ԥаҳәада еиламгакәа рықәныҟәара. Ирыдысныҳәалоит аҿар зегьы иахьа ишьҭарҵаз аҭоуба, агәабзиара, агәамч, аманшәалара урҭ азын иаҳагьы гәырӷьара дуӡӡоуп. Иааиуа аиааира мыш 22 шықәса ахыҵра иналагӡаны 2023-тәи ашықәс ҭоуба ахьыруаз. Арԥарцәа мызкы иалагӡаны азеиԥш арҭ ҽазыҟаҵарақәа ирхысуан. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп! Аҿар иҳадаҳкылаз цәгьала ибзианы игәныркылеит ирыдаҳҵоз адҵақәа. Хымхашьахалагьы иӷәӷәоуп. Шықәсыки бжаки уалԥшьа нарыгӡоит. Нас уи аамышьҭахь ара ҳара ҳҟны, ГСО аҟны, контракт рнапы аҵаҩыр ҟалоит. Нас уи аамышьҭахь уже ишырҳәо ала, сверхсрочная служба ҳәа мҩаԥыргылоит. Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура еиҿкаан ареспублика иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба идҵала. Алмасбег Чач иакәын раԥхьа уи напхгаҩыс иамаз. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан амаҵзура аусзуҩцәа реиҳараҩык афронтқәа рҿы иҟан, имаҷҩым аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз. Аибашьра ашьҭахьгьы рмаҵзуратә уалԥшьа анагӡараан иҭахаз ыҟоуп. Аԥсны аҳәынҭқарратә ахьчаратә маҵзура иахьагьы инанагӡоит ихадоу аус, иреиҳаӡоу аҳәынҭқарратә маҵзурауааи аҵак ҷыда змоу астратегиатә хыбрақәеи рыхьчоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.